¿Qué quieres? ¿Mande? ¿Qué tal, Bruno? ¿De qué te digo? O sea, que si no te invité. Oh, so you're the king of this world. Bro, atrapado. Oh my god. I hate when this happens, bro. Whoa, what's the issue? Que si voy a pagar. Whoa, ya me bañé. Stop asking me, please. Empieces con tus cosas. No empieces. Boy. No, ya me voy. What do you? You good? Ya llegué del trabajo. Vámonos.